WhatsApp-o message on·enga, aro phone-rangba ka·engachim, re·bae bak ra·china. Indiba anga re·bagenchimode political colour add ka·e ine anga jechake dongaia. Indiba da·o angni re·baanide party-ni gita ba politically anga jatni saksa dilgipa ong·e concern ong·esa re·baa. Maina jeko demand ka·enga, backlog, no? Reservation policy-o aro winter capital. It is genuine demands. Genuine demand. Ripengrang, na·simang da·o je video-ni clips-ko nikangachim, ian Turani MDC Bernard Marak, winter capital-ni gimin aro backlog-ni gimin dabiengon re·bae bakko ra·eha. Turao winter capital-ko on·na nangchongmota aro ian dabianio ong·gramjachina ine ua agandapaniko dakangaha. Skangonin Turao winter capital-ko dabienga aro da·alosan ong·ja, skangnin dabibaenga. Indiba da·alo ia dabianio chu·sokna gita nanga. Aro iako an·chingni Meghalaya CM knachakna gita nanga, A·chik jatni seoke watatgipa ong·e ine ua agandapangaha. Uni gimin ianona angni bakko ra·panide, anga party-ni gita ong·ja, indiba jatni gitasa iano bakko ra·paenga ine ua agandapangaha. Da·o na·simang niangbo video-ko. Winter capital-ko on·jaode! On·jaode!